kúcir háñcir gór bano. Aiyó, añárár fúañti boi fúno gái mockilat ókkolór baabute e purugaramot mazé. Ziín añárár gór ókkolót edde fémili ókkolót mazé fottí din añára mukabela gorí Ruháingga manúic hísafe. Añára am mocora ókkol, modot óde héndilla mesal ókkol, edde zoruli sáinsor hóbor ókkol didi, añára ekzonoré ekzone bol di faijjúm, kúci háñcir gór ókkol banaibólla. Hotáye báñge, hotáye bone. Hoódde surhi yían loi, añára yar agor kissá gánor mazé Arfa edde Ayas e dui bou zamair baabote fúnilam. Bou zamai dunízon ekzon loi ekzon doro anbon hoijja haçi óil. Hoijja óil de thaimot Ayasore imam sáfe dhaki baár mikká loi zai buzáil. Ar dhákottún góror mazé Arfar bóin Ajida foóñiccíl, ar Arfaré buzáil. Baade bóin Ajida edde imam sáfor buzónor zoriya dunízon zar zar golti tete buzí faijjé. Aijjar e kissá gánot añára fúniyum de, bou zamai dunízon keéngorí abar ekzon loi ekzon boni ador muhábbotor sáñte háñci kúcir gór bañdí giyé. Ayas imam sáf loi hotá totá hoói nizor golti buzíyeré góror uzu zargói de thaimot báfedde, aññí Arfaré hóraf hóraf hotá ókkol hoói félaiyí asóle. Héndilla hotá nohoón accíl. Sár me héndilla hotá ar nohoiyúm. Imam sáhebor hotá thík asé. Kessú kessú hotá ar hamor zoriya añára abar gom ói zaigói fariyúm. E thaimor mazé ar dhákottún góror mazé Ajidayó nizor cóñço bóin Arfaré buzár. Arfa, ocánti ówa noforibó bóin. Insán hoóde híinottú golti ói táke. Mogor golti híanottú sébok hásil gorí, muúmikká sóiyi gorí soli zane de híba óilde bála manúic. Ói obú, asóle aññí dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoói félaiyí. Ar tuñí aiccó de yían añállai dhoóñr fáida óiye. Aijja táka foribó, zaigói nofaribá. Hétukkúnot Ayase górot aáiyeré hítar dessós Ajidaré deikkér ar. Assalamu alaikum. Bubú, keén asó? Hoóñtte aiccó? Walaikum assalam. Aññí gom así. Essá tóddi aiccí dé. Tuñí keén asó? Gom así, alhamdulillah. Bodda bái tará beggún gom asé né? Gom asé, beggún gom asé. Ekkuare bodda bái uddá aitó aró kúci lagitó. Ikká tikká nuaiyédde deri ór. Aijja táka foribó, zaigói nofaribá. Yárbaade Ayase duanot zai nasta faní ainní, bazar cázaró gorí ainní. Baade házinna beggún bát háito boiccé dé thaimot. Obú, sálon tálon loó na, gom gorí moza óiye. Asóle tuáñr bóinor rañdágin bicí moza. Macállah, kúb moza óiye. Añár bóinor hátot Allah borhot do. Rañdóiya bála dé noó, bazar goróiya bála gorí bazar gorí zane dé hotálla, sálon moza óo dé. Héen noó ki, dunú torfóttu gom ónor zoriya, gom ar gom mili sóbse gom bone diri. Hétunot Ayase mone mone báfedde, ki befar? Ibá añár loi biínna hotó hoijja diíl, ar ehón añár tarif gorér? Tarfoddin beénna Ajida giyói, ar Ayasó hamot giyói. Arfaye oullat ham gorédde thaimot mone mone báfedde, añár zamaiye dhim futhing háite bicí fosón goré. Aijja hodún dhim futhing banaiyúm. Toi Ayas duúñijja hamottú aái óranor sáñte boiccé dé thaimot Arfaye ekkán filetot gorí futhing aní di. Tuáñllai hodún dhim futhing banaiyí, hái soó na. Eénke moza, asóle tui bicí mozar mozar sis banai zanos bíçi. Har bou saá noforibó né? Ar diyán háiba né? Nizor bouwe nizollái ekkán hás sis banaiyé dé yían Ayasottú bicí kúci laiggé. Arek din Ayas cóorot giyé dé híntun Arfallái hodún hádiya loiyé. Uggúa mekáfor kuththá ar ekkán matá hór. Baade górot foóñsiyeré, dór, iín ekká loó sanaiya. Age tuñí boiyó, aññí tuáñlla ek gólóc faní aní. Dóro, faní hoó. Hó, ki ainnó de sai? Ó tíya, etobor kissú noó. Matá hoóredde mekafor kuththá. Iín hallá ainnó de? Ar hallá ainnúm, tollá ainní deri. Matá hoór yían gom gorí cúndor asé. Tuáñttú toó añálla ador asé yá. Tói nizor boulla ador notáki ar hallá tákibou? Nizor zamaiye nizollái hádiya ainné dé yían Arfáttu bicí kúci laiggé. Ar eddin dunízon góror mazé boiccé dé thaimot. Uggúa beraitó zaibou tarár ikká. Aññí yó yían báfidde, aññí yó dó cónibar din zai. Tar baáse cónibar din beéinna Ajidarot beraitó zaibóllai dunízon toiyar ódde thaimot. Aññí nalóiyi, tuñí yó hoóssor bodol óna. Dóro. Toré cúndor lager toó. Aññí cúndor néki? Thík asé. Dóro, hoor iín fiñdó yá. Dunízon nalóiyeré zar. Yárbaade Ajidaré górot foóñiccér ar Ajidaye hítararé beráilor. Arfa, tará néki? Aiyó, aiyó, boiyó. Dóro, faní hoó. Hábesa Motbodda hoikká giyé, dehá tehá nozar. Besara, tuáñr hozon ek fúça zira nái. Biínnaruti Allaré matái ek kuara háñzinna azur óde. Yárbaade zirai tirai gofsóf mari háñzinna óiyerar Hábesa Motó foóñiccí. Háñzinna biyaggún boóiyeré hotábattára hoór. Tuáñra beggúnoré ekku fúañti lot faiyóre bicí kúci lager. Tói bodda gom asó né? Gom así, bicí gom así, alhámdulillá. Ar tor Ajida buddhóilla bou tákile honíkka gom notái fare néki? Tó bodda boóut hotá hoibóu, tuáñra boiyó, aññí báttát bari. Añáttu duanot mazé 2 lák thiañ fóijjonto gunári óiye. Zettót Toburé hoiyí, Tobuye hoódde, sinta nogoijjó, códori hoóde íinor mazé hoto laf óibou ar hoto gunári yó óibou. Alla sailé yattú aró dhaból abar laf ói fare. Eén hoiyóre nizor háru fóijjonto besiyóre abar duanot arang dite modot goijjé. Yíanor zoriya ehón añár duangán abar cúndor gorí soler. Yárbaade yó Tobuye añáre honótte émmikka foittó nóde. Tó bodda cúde añár hotá hoóde. Tó bodda honótte añár cíkayet goijjé dé nái. Rañdá moza ók ar noók, moza óiye baade noó honótte nohoibóu. Aññí zeén hoiyúm hoiyúm, honótte añáre hóraf bafé zuab diyé dé nái. Honómikká gilé añálla hádiya sára nuaiyí. Tor Ajidabu hondhilla hoói farer né? Tor Ajidabullá aññí honótte ekkán dami sis ainní dé nái. Mogor híba bicí óosta ar guragara hádiya lói kúci ói zagói. Hóosta ók, gura ók, híyan honó hotá noó. Añálla ziín kúci gorí ané, híyan añáttu bicí kúci lage. Kemfór dukkíta zindigit dami dami sis hoçé faibóu? Eddúr soli faredde híyan Allar hañsé lak lak cúkur. Asóle cóngcaror mazé ebáfe kúci háñci, razi ropotor sáñte táki fara thiañ foicáttu aró bicí zoruri. Hámaka thiañ foicá, cúna cáñdiye ekkán górot kúci aní nofaré. Ekzonoré ekzone izzot ekram goríle, ador doya goríle, dukké cúkke sáñt dile, iíne kúci ane dé. Zamaiye boóur rañdár tarif gorá, mazé modde bouáindolla guragara hádiya ana, boóur cúndoror tarif gorá, híin bouáindottú bicí fosón lage. Endilla bouwe zamairé izzot gorá, zamair uore sobór gorá, zamaiye ziyán aní fare yíanot razi kúci ówa, muké muké barabari nogorá, íin zamai ókkolóttu bicí fosón lage. Asóle ebáfe añára añárár góroré kúci háñcir banai fari. Ayas edde Arfa tará bóinorot beraitó aái boóut kessú cíki faijjé, buzí faijjé. Górot aái ekzon arekzonottú maf saá. Asóle aññí tuáñre boóut zalai félaiyí, añáre maf gorí diyó. Sóiyi hoitó sailé añáre maf gorí diya foredde, añáre yó maf gorí dic. Aijja lóti añára kúci háñci gór bañdí tákiyum. Ebáfe bou zamai dunízon ador muhábbot kúci háñcir sáñte táki giyói. E kahániganot fúnni de héndilla kissú kissú háta ar guragara ham ókkolor zoriya añára añárár góroré kúci háñcir banai fari. Acá gorír e kahánigánottún onorá beggúne boóut kissú hásil gorí faijjó. Sárme arekkán kaháni loi onorár muúntu házir óibo. Kúcir háñcir gór bano.